Baiklah, video kali ini saya ingin ceritakan pengalaman saya hampir lewat ke convocation. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Alif Kelana. Channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang lonceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, video kali ini saya ingin kongsi cerita pengalaman saya hampir lewat ke convocation. Okey. Ia satu pengalaman yang kata orang, saya tidak tahu pahitkah manis benda ni, ya. Dan ia satu pengalaman yang saya tidak lupakan dan ia boleh jadi pengajaran kepada sesiapa yang mendengarnya. Okey. Saya konvo untuk sarjana muda saya. Okey, ijazah sarjana muda pada tahun 2016. Okey, saya ambil diploma perguruan 3 tahun, 2003 sampai 2005. So saya keluaran diploma. Kemudian selepas bekerja saya sambung belajar ambil ijazah. So 2016 saya convocation. Sepatutnya saya konvo, isteri saya ikut dan anak beranak dan mak ayah saya ikut. Tetapi memandangkan isteri saya mengandung anak yang kelima, so hanya menunggu hari. So saya terpaksa tidak dapat pergilah bawa isteri saya, dan mak ayah saya pun terpaksa jaga isteri saya termasuk anak-anak saya lah. So saya pergi solo lah, walaupun tiket sudah dibeli untuk isteri saya, tapi terpaksa burn. Yang memang menunggu hari je, ya, isteri saya untuk bersalin. So hanya saya seorang saja yang pergi. Tapi saya telah ditemani oleh sahabat baik saya, iaitu Syed Alwi, Syed Alwi, Syed Muhammad, best friend saya daripada maktab perguruan sampai di alam pekerjaan. So dialah yang mengiringi saya sepanjang convocation tu. Okey. Jadi sebelum konvo dia ada sesi ambil baju kan. Okey, baju convocation. Okey. Jadi convocation tu diadakan di Kuala Lumpur, di PWTC Kuala Lumpur. Saya sudah tempah hotel, okey, hotel hari pertama dan hari kedua memang saya sudah tempah, sebab saya tempah tu untuk keluarga saya sekali lah, okey, dan saya tempah di Bukit Bintang. So hari pertama tu saya bawa rakan saya lah, Syed Alwi tu, untuk ambil baju konvo di PWTC. Okey, setelah ambil, dengan penuh semangat lah, semangat, ya. Siapa nak semangat lah, siapa nak gembira untuk convocation, ya. Ya, selalu kita lihat orang bergambar konvo kan, tapi agak sedih lah sebab kau tidak dapat bawa orang-orang yang disayangi kau kan, orang-orang yang disayangi untuk sama-sama. So selepas ambil baju convocation, semua dalam beg. Jadi saya bercadang, bercadang saya dengan sahabat saya Syed Alwi untuk lepaskan tension dengan bergembira berjalan-jalan di Kuala Lumpur. Okey. So kami pergi Times Square, kami main bowling, kami main memanah, kami main tembak-tembak, tembak laser tu di Times Square. Kami main menyelesaikan puzzle bilik apa tu, yang satu bilik yang kau kena selesaikan satu soalan misteri hingga terbuka pagar. Memang best lah gamenya tu, ya. So seharian kami habiskan benda tu, seharian. So kawan saya ni terlupa bawa baju. Sebab saya cakap saya sudah tempah hotel. So dia cakap kalau begitu kita balik rumah dahulu, balik rumahnya, ambil baju dan kemudian baru balik ke KL semula lah. Dan rumah kawan saya ni di Klang. Siapa tinggal di Klang tahulah perjalanan dari Klang ke KL. So perjalanan dari KL ke Klang mengambil masa 1 jam. So memang kami kepenatan lah seharian tu berjalan-jalan, buat aktiviti, kata orang aktiviti lasak je lah, macam-macam. Kau main mana, main bowling, main escape room, dan main tembak-tembak 2 round guys, main tembak laser tu. Memang penat gila lah. Jadi malam tu konon habis pulang ke rumahnya, konon ambil baju, tengok wayang lagi, baru pergi hotel. Jadi sampai di Klang, kami dua-dua burn out guys. Kepenatan gila. Jadi kawan saya cakap dia rehat sekejap dulu lah, 1-2 jam baru jalan. Tapi
Kebetulan malam tu ada kawan saya bawa lepak lah, kawan lama saya, tempat saya bekerja lama kan, Cikgu Zahir. So kami lepak-lepak sekejap lah dulu, kemudian baru saya pulang ke rumah. Dan bila saya pulang, saya tengok kawan saya sudah tidur gila nyenyak dengan tidak mandinya, dia terus tidur. So saya pun cadang, tidur sekejap lah, mungkin sekitar jam 3-4 pagi begitu bangun kan. Baru jalan lah, baru bangun dia. So saya pun baring lah di ruang tamu, baring sekejap. Banyaklah tidurnya sekejap guys. Bila saya tidur, saya bangun. Bila bangun kau blur. Saya bangun, saya di mana ni? Saya blur sekejap. Kenapa macam rumah ni saya tidak pernah nampak? Kau blur, macam kau tidak tahu apa yang berlaku sebenarnya. Dan hari sudah siang. Dan bila saya tengok jam 6. Dan saya cuba berfikir, apa tujuan saya datang ke sini ya? Saya berfikir, apa tujuan saya? Saya blur, saya langsung tidak tahu yang hari itu adalah hari convocation saya. Saya blur. Dan tiba-tiba saya ternampak beg konvo saya. Saya nampak, beg konvo. Dan guys, baru saya teringat hari itu adalah hari convocation saya. Dan saya tengok jam 6 pagi tepat. Allahu Akbar. Convocation bermula pukul 8. Kau hanya ada 2 jam untuk pergi ke Kuala Lumpur. Guys, 2 jam. Kau belum mandi, kau belum apa. Apa lagi guys. Saya ingat hari itu saya tidak mandi. Saya hanya berus gigi, cuci muka, lap-lap sikit badan, tuala, kejutkan kawan saya. Said, bangun Said, bangun. Jam 6 lambat sudah man. Kawan saya macam bangun blur. Cepat, lambat sudah kita. Saya dengan pakaian baju comot. Pakai ala kadar sajalah. Baju konvo pun tidak gosok. Saya pakai begitu saja. Kawan saya pun begitu dia pun tidak mandi. Gosok gigi, cuci muka, terus pakai baju dan berlari menuju ke kereta. Tengok 6:30 sudah guys. Ada setengah jam kami untuk bersiap. Saya pikir jalan dari Klang pergi KL guys. Semua orang tahu jam gila. Ya, jam gila. Terutama jalan persekutuan, jalan utama lah. Memang confirm jam. So, di sini kami perlu ambil satu keputusan. Nak ikut jalan mana? So, rakan saya, Cikgu Said ni, dia cakap, begini. Kita ikut Waze. Waze. Ya, ada aplikasi Waze kan, Waze. Sebab Waze ni dia boleh rekomenkan jalan yang kata orang yang sepatutnya lah, yang mudah untuk sampai ke PWTC. So kawan saya pun buka aplikasi Waze, dia type PWTC. Pakai. Dengan badan kau tidak selesa mandi. Ya. Hanya berus gigi dan saya yang Allah, kenapa lah tidak terbangun ya. Kami pun bertolak. Dua-dua kami guys. Rakan saya dengan saya senyap. Rakan saya mungkin dia rasa serba salah lah sebab tertidur kan. Saya pun tidak boleh salahkan rakan saya sebab saya pun tidak terlalu penat. Ini gara-gara seharian kami di KL bermain game gila-gila kan. Konon-konon tidur sejam 2 jam. Kalau kau sudah penat, mana ada sudah ya. So bermulalah perjalanan. So guys, Bandar Klang ke Shah Alam. Jam guys. Allah, macam mana ni? So Waze menunjukkan kami perlu ikut dari bandar Kota Raja saya ingat, pergi ke Setia Alam. Ke Setia Alam. Dia bukan ikut jalan persekutuan sebab kalau ikut jalan persekutuan memang jam. So dia recommend kami ikut jalan dari Setia Alam. So ikutlah. Siapa biasa jalan kawasan Klang ni tahulah ya. So dari Kota Raja dia belok kiri, lepas tu dia rekomenkan jalan entah. Saya pun tidak tahu di mana rekomen jalan yang diberikan ni. Kami hanya ikut. Saya pun bertanya rakan saya, betul ke ni? Said, betul ke jalan yang dibagi ni? Tak tahulah benar. Dia kata langgar siap bilangnya. Kalau lambat, saya tengok jam sudah menuju jam 7. Belum sampai lagi guys. Belum sampai. Pusing. Saya tidak tahu lah West tu bawa jalan arah mana. Belok ke kanan, belok ke kiri, dia cakap. Pusing. Sampai dia masuk ke jalan. Saya rasa macam jalan hutan, jalan kecil. Saya pun tidak tahu di mana. Saya pun yang, ya Allah, kemana lah West ni bawa ni, ya Allah. Ya, lutut saya sudah
bergegar. Kau tidak, kau pernah berasa perasaan macam cemas, lutut kau bergegar, ya, bergegar begini. Ya begitulah saya. Lutut saya menggeletar guys, menggeletar. Ya, menggeletar. Ya, tangan saya sejuk, peluh sejuk semua keluar. Kawan saya hanya fokus, mulut dia muncung ke hadapan. Ya, dia hanya fokus perjalanan. Saya yang mati saya sudah terbayangkan. Saya lambat ke konvo, saya tidak dapat masuk ke Dewan Konvo, dan apa perlu saya jawab? Apa perlu saya jawab dengan istri saya, keluarga saya? Kenapa saya tidak ke konvo dan tidak ada gambar konvo? Apa saya mau jawab nih? Gambar konvo itu penting guys, walaupun berapa saat saja kau di pentas tuh, ya. Kau tidak ada gambar konvo, apa kau mau jawab guys? Kau sudah beli tiket, kau sudah beli penginapan, last kau tidak dapat pergi konvo, guys. Apa kau mau jawab guys? Saya sudah terbayangkan masa tu. Saya cakap matilah, habis lah. Ya. Dan akhirnya pusing, akhirnya sampai satu kawasan jam, dan di depan tu saya nampak memang sudah PWTC, walaupun jauh lah, masih jauh lagi, tapi nampak lah bangunan PWTC itu sudah nampak. Lega sikit, tapi jam menunjukkan 7.45. Guys, saya pikir ya Allah, kereta ni kenapa lambat? Kalau ikutkan hati, saya nak keluar dari kereta tu, saya terus lari pecut. Ya, lari pecut terus ke PWTC. Tapi sabar, tunggu. Lebih kurang lagi 10 minit, akhirnya sampai juga ke 5 minit lagi baru sampai ke PWTC. Itu pun salah tempat lagi. Pusing, akhirnya jumpa juga tempat convocation. Saya keluar dahulu, saya bagi tahu kawan saya, pergi parking. Tak apalah kau pergi parking mahal, kamu murah kan, apa, nanti aku bayar, saya cakap. So saya turun dahulu, saya terus lari, dan rakan saya pergi cari parking. Saya tidak tahu lah dia cari parking di mana, macam mana parking, saya lari dulu. Lari pecut guys, saya tidak pernah lari pecut begitu. Lari pecut. Saya tengok orang sudah tidak ada di kawasan ya situ. Di mana dong? Di mana konvo? Di mana baris? Saya cari, saya coba tanya orang di mana untuk convocation. Sana, sebelah sana. Dan bila saya sampai, saya tengok orang sudah berbaris dan hendak masuk ke dalam dewan. Saya datang tepat pada masanya ketika mereka betul-betul masuk ke dalam Dewan Konvo. Dan saya masuk, terus saya tanya di mana giliran saya, mereka tahu ini barisan ni. Nasib baik saya sempat. Saya masuk barisan saja, terus masuk ke dalam Dewan. Hidung saya masa tu kembang kepis guys. Nafas entahlah macam mana. Nasib baik saya ni golongan kurus kan, jadi mudah, ringan sikit lah untuk lari. Jadi fitness tu masih ada lagi lah. Tapi gila guys. Ya memang Dan masa saya masuk dewan tu lah, adalah pula orang gambar muka saya. Dengan muka saya yang kepenatan lari tu. Nasib baik sempat guys. Saya masuk. Dan di situlah penyesalan semua keluar. Ya, kenapalah saya tidak tidur di KL, tempat tidur sudah ada. Kenapalah, semualah keluar. Dan nasib baik sempat masuk. Dan akhirnya semuanya selesai dan lega kerana tidak terlewat dan tidak lambat masuk dalam dewan. Dan saya dengar ada beberapa keluarga suami isteri yang tidak dapat masuk disebabkan lewat, dan ceritanya sama juga dari Kelang, dan mereka ikut jalan persekutuan dan jam dan tidak dapat sampai. So saya bersyukur kerana saya sempat sampai dan sempat naik ke atas dewan dan sempat bergambar lah. Jadi guys, itulah dia pengajarannya. Ya, pengajarannya, kalau anda convocation, kalau anda sudah tahu tempatnya, kalau boleh carilah hotel yang berdekatan tempat kamu convocation tu. Kalau UiTM, carilah di kawasan UiTM. Kalau UPM, carilah di kawasan UPM. Kalau PWTC, carilah hotel-hotel di tepi tu. Ya, kalau lewat pun anda boleh jalan kaki saja. Jangan macam saya. Sudah dari Kelang, nasib baik sempat. Itu pun tepat masuk dewan. Kalau tidak, saya tidak tahu nak jawab apa. So guys, itulah dia pengalaman saya. Hampir tidak dapat ke convocation.
ya saya. Jadi mudah-mudahan cerita ini dapat memberi pengajaran kepada anda dan jangan menyesal ya. Bukan saja perkara konvo ni, banyak perkara apa lagi. Kalau perkara tu penting, kalau boleh jangan lewat, tepati masa. Ya, tidak perlu kelang kabut, sebab kelang kabut ni boleh membahayakan diri, membahayakan rakan keluarga apa ya. Bahaya. Jadi setakat itu saja perkongsian saya. Mudah-mudahan ia dapat memberi pengajaran kepada anda. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Alif Kelana. Assalamualaikum.